abanta bagotwa sebinyoro ao nigo bagwetera emechando ao iyo yabeirira banke kwenyora se amakongu gati yabo yemechanderi babere bagwetera nokogoterwa wechinyomba nanene asensemo ya Kiogoro nigo mochando yobere gokorokana ekio na kyaereire anene egetambukiro gyo kuirwa nere omwemse we wodi ya Kiogoro Walter Muchache kweneke bononyare ko baguchakia omoroberi bubwaga kigwechinyomba anene gukia sabanto bali babwate okugania okuo nigo mwemsi oyo abeirega kweneke abuna nachigwikirana ase chinsemo chionsi imeye wodi ya Kiogoro eryo kweneke abuna bagotu bonse bali babwate muchando bunoyo babeire bagokonywa muri kyoito Frida Kerbo namange abantu abagotu ase binyoro nigo bagendete gwetera amakongu gati yabo ogotaikirania amaganio unokogoterwa gwechinyomba chiokomenya ekena kikeirire omo MC bwe wodi ya Kiogoro gochaka omorobeli bokubaga chiragati yabagotu abwechinyomba inse yomorobeli o Walter Kea twacha gokonya omugako oyo nisikurigireria omugaka obwato bolemavu ande yamenyete konya subu maborobo kongwake kulingana buna tutugusabira ngakira mwanya bantu amenya bya nyomba bwate ayero buraria nyombe saregete muno egotwa ande ere emigaine nande remete ime bwato bukendu bongera muratera na marwaire ikagera nkaranga ngicheiga mukonye tumusuki tumurusiro buraria tumubekire gesa nyombe ngia elinde nere aenjo yubo mabuna abantu bande gokwana ime sublocation ya matunwa ase kinyorokia mogorora nigo Walter tebire omorobeli yo no chigoikiranigwa ase chi sublocation chonsi ime ya wodi yo abantu na bange babwate problem bune Kiogoro ward bongo chikogenda round ase chi sublocation chito inye Kiogoro matunwa yanyamwamu nyaguta na boronyi sublocation Karongo genda round nyera na ros matuna sublocation next ingo ende sublocation yende ingo kora na ande ngirane nako genda igo round aso mwako nyaru twarosi nyumba 10 ando mwako nde 10 semiakeye ndobisi naboko nyoranga maene twachenjire magima y'abantu batari bake John Kinanga oyo agachirwa enyomba nigo aorokia omogoko na kumwakira mbia mono omo MCA asoboko nyobo akyo mwesimuga na gogete kabisa nere mono tinda mubori mo na bori mono ngana ndi bwoye na bane kurumaka na baboriti nane nimbwata onde bwese bonta igwanjire konkoye na tamire mbairi na abasani abaminto onde bwense ekyanye mbanko nyetenga bonti ndimunandiga wono na mishukuru kabisa mwesimi waki nane mona rankoye na abana ko batari konkoye na bakangaki reno mwesimi wa makonyire ete tumweke cheki yake mpige cheki abanyakinyoro nigo bagokere gitambugiro kyomo MC oyo ase bamugania kogendera no moyo yo etokumwira nembi yamono na ntumusabira amaya asa gotacha bogororoke hani okorire gekonde tutana korora linde asa abaisimi bonsi baberiroro niwo ngoli tambi yamono asa abaisimi babatakonyera mangana basic needs food shelter and clothing omugako yonyore shelter ari ngubo kendume ari gosusubara lakini bona acha batari gotweru tari konyora bukendu na neri kuba bono ndiceriete tinga kichyo mbaba bakogokera obokoreri bwabo obwabere bokorokana maisomarore ase bane kibuna abarai ase myake ya etabatanya goikirania ase bamugania kogendera no moyo yo aye no mugambi gekogera mugambi ebinte bikorokana gosebono bona ebinte getanga ni umweshimiwa wakorire gento kia maana sana abaishimiwa babeiro for 25 years batanya okora kende kolinde nigo omo MC oyo abekire emerobeli yo kweneke bunakera oyo mongo elike ale elio konyora ogosirwa boigonigo alira kwena na chingoko ase bali bale no bolema elio kweneke bunanko egendereria abale nimbwato morobeli bogo chikoreta abantu abanyagitari bali bakuru ba social work bakuru chikadi ase ground egere abantu baitu bacho bali bataranyara chikadi ba register banyore chikadi echo n'abantu abaro bwato bolemavu bandi babona abaire chingoko egere omolemavu olikale isiko nabwate engoko akona kurutire ndagera mambiera mwana nerigena na ndali igoro yo goikerania chira chinde chamagenderero gati yabo chipara boigo chinyagitari nigo Walter atebire abekire emerobelio yo gochikoene kebuna ngwaga chale Frida Kerubo Ndizi TV